Bekkunore 2024 bojoror bekkunore Agmuling Biju siji patturu turu. Te ecche mui hoi ekkan hoda hom, siyeni olode awareness ai, soseton mane nijore uddena ugure se hoi ekkan hoda homme ai, bej no hom, video bo jan lamba no oi. Biju thik age, Biju mane ei noi je ami ekkere ulo noi song tenga puje goda nosto oi song tenga puje bangibong. Iyen monot rageyo, nijor judi hono tenga puje no tai diyo, hono jone magile no paisi. Sekkene bipodot polle bujo jai ajole bondhu hi, iye hi. Senotte Biju oleyo je hono jinis, uccho ok, anondo ok, huji ok, siyenor ekkan iye tai, sima tai, limitation tai. Se simar bara jana je thik noi, ege je jar jettoman iye age, capacity age, se onujayi Bijubo tumi sikke guri enjoy goccho. Ei hodan holung. Te hi hoide bej uron guri horoj gorana ano thik noi. Hitte majcho ebo te hi hoide iye maj, hi hoide major ecche iye 5-6 tarik. Te hi hoide ejo majcho balok dur lamba roi jeyegoi. Te Bijubot judi goda tengaun ami uron guri uri thei di oi, te ejette majotte hi guribong? Biju oi bili ekkere bek ekke uron guri horoj no guribong. Ei hodan madat rageba. Te bebun lok dole, dole dale, mane nijere gom ragene rage, nijore take care gurine guri Biju heba, ei ajan telo. Bekkunore patturu turu, ajju ju.